Шупашкарти шкулсенче ҫавӑн пекех наукӑпа практика конференцийӗсем иртеҫҫӗ. Вӗсенче ҫамрӑк ӑсчахсем хӑйсен проекчӗсене сумлӑ тӳресем умӗнче хӳтӗлеҫҫӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Ку хатӗр ҫурт-йӗре шӑши ересрен сыхлать. Ӑна Святослав Вязов ӑсталанӑ. Ҫакӑн валли телевизор тата магнитофон пайӗсене усӑ курнӑ. Эпӗ ӑна виҫӗ трансформатор тата ой, транзистор тата пилӗк резистор тата икӗ конденсатор тата динамик усӑ куртӑм. Ку вара тусан пуҫтаракан техника. Паллах, калӑплӑ ҫӳп-ҫапа хирӗҫ кӗрешме ӑна йывӑр. Апла пулин те кулленхи пурнӑҫра унӑн усси куҫкӗрет. 45-мӗш шкулта вӗренекенсем темиҫе уйӑх ҫак проектсене хатӗрленӗ. Ҫапла майпа вӗсем наука тӗнчине пӗрремӗш утӑмсем тӑваҫҫӗ. Тӑхӑр ҫулти Максим Изюкова, тӗслӗхрен, термосри чей чылай вӑхӑт сивӗнменни кӑсӑклантарнӑ. Вӑл час-часах ашшӗпе вӑрмана ҫӳрет. Арҫын ача виҫӗ тӗрлӗ термос ӑсталанӑ, кашнине тӗпченӗ. Пирӗн учительсем пуҫсӑр комиссинче ытти вузсенчен доцентсем, кандидат науксем ачасене хаклаҫҫӗ. Паян пӗлтӗрхи ачасем, ҫӗнтерӳҫӗсем хаклаҫҫӗ кӑҫалхи ачасене. Тӳресем 70 ытла проект хакланӑ. Ҫамрӑк ӑсчахсем наукӑпа ҫеҫ мар, историпе, музыкӑпа тата культурӑпа та кӑсӑкланаҫҫӗ. Чи хастаррисем вара республика тата Раҫҫей шайӗнчи конференцисене хутшӑнаҫҫӗ. Ӑнӑҫлӑ тӗпчев ӗҫӗсене наука пуххинче пичетлеҫҫӗ. Ҫакӑ ҫамрӑк ӑсчахсем валли пысӑк ҫитӗнӳ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Михаил Солин.